La France a perdu vendredi 20 mars 2026 l'une de ses voix les plus singulières. Isabelle Mergo s'est éteinte à l'âge de 67 ans à Neuilly-sur-Seine, après avoir lutté avec courage contre la maladie. C'est son ami de toujours, Laurent Ruquier, qui a annoncé la nouvelle au nom de sa famille. Mais derrière ce départ se cache une vie extraordinaire. L'histoire d'une femme qui a transformé ce que d'autres auraient considéré comme une faiblesse en sa plus grande force. L'histoire d'une artiste qui a refusé tous les codes pour imposer sa propre voix. Dans les années 1980, une jeune comédienne fait ses premiers pas au cinéma. Elle enchaîne les seconds rôles comiques, apportant à chaque apparition quelque chose d'unique, sa dyslalie, ce cheveu sur la langue qui la rend immédiatement reconnaissable. Là où d'autres auraient cherché à corriger ce trait, Isabelle Mergo en fait sa signature. Sa gouaille, son franc-parler, cette façon si particulière de prononcer certains mots deviennent sa marque de fabrique. Le public français tombe sous le charme de cette authenticité rare. Une trentaine de films plus tard, elle a prouvé qu'on peut réussir sans rentrer dans le moule. Mais Isabelle avait d'autres ambitions. Isabelle Mergo passe pour la première fois derrière la caméra avec Je vous trouve très beau. Le film raconte l'histoire d'un agriculteur veuf qui cherche l'amour. Simple, touchant, universel. Le public répond présent. La critique aussi. En 2007, elle monte les marches du César et reçoit la récompense du meilleur premier film. C'est la consécration d'une vision artistique, celle d'un cinéma populaire qui ne sacrifie jamais l'émotion à la facilité. Elle continuera avec Enfin veuve, Donnant, Des mains en or. À chaque fois, la même recette. Des histoires humaines, des personnages attachants, une générosité qui transparaît à l'écran. Mais le cinéma n'était qu'une partie de son talent. Au théâtre, Isabelle Mergo était chez elle. Actrice, mais surtout dramaturge, elle écrit et interprète ses propres pièces. L'amour sur un plateau. Adieu je reste. Des titres qui reflètent son humour et sa vision de la vie. Sur scène, elle déploie tout son talent d'observation. Elle croque le quotidien, les relations humaines, les petits travers de chacun avec une tendresse mordante. Le public se reconnaît dans ses personnages, rit de leurs ridicules, s'émeut de leurs failles. Parallèlement, elle devient une figure incontournable de la radio et de la télévision. Sociétaire historique des grosses têtes sur RTL, elle partage le micro avec les plus grands humoristes français. Laurent Ruquier, qui deviendra son ami le plus proche, l'invite régulièrement dans ses émissions. Rien à cirer, on va se gêner, on a tout essayé. À chaque apparition, c'est la même évidence, Isabelle Mergo ne joue pas un personnage. Elle est elle-même, entièrement. Ce qui rendait Isabelle Mergo unique, c'était sa capacité à rire d'elle-même. Sa dyslalie, qui aurait pu être un handicap, elle en faisait un atout comique. Son physique, loin des standards du cinéma, elle le revendiquait avec fierté. Dans un milieu souvent cruel, elle imposait une vérité simple, l'authenticité vaut tous les artifices. Son franc-parler, parfois dérangeant, était toujours empreint d'humanité. Elle disait tout haut ce que beaucoup pensent tout bas, mais toujours avec cette gouaille qui dédramatisait tout. Cette autodérision n'était pas de la faiblesse, c'était une forme de courage. Le courage d'être soi dans un monde qui exige la conformité. Derrière l'artiste public se cachait une femme discrète sur sa vie privée. Mais tous ceux qui la connaissaient savaient l'importance de Maya dans sa vie. Cette jeune fille d'origine nigérienne qu'elle avait adoptée était sa fierté, sa raison de vivre. Isabelle parlait rarement d'elle en interview, protégeant farouchement l'intimité de sa fille. Mais quand elle évoquait la maternité, ses yeux brillaient d'une lumière particulière. Maya représentait peut-être ce qu'Isabelle avait de plus précieux, un amour sans condition, une relation authentique dans un monde de faux-semblants. Aujourd'hui, la France pleure une artiste unique, comme l'ont souligné de nombreux hommages. Unique, elle l'était par son talent, mais surtout par son refus du compromis. Dans une industrie qui valorise le formatage, elle a imposé sa différence. Dans un monde de l'entertainment qui privilégie l'image lisse, elle a célébré l'imperfection. Dans une époque obsédée par la jeunesse, elle a vieilli avec élégance et humour. Son héritage, ce sont ses films qui continuent de faire rire et pleurer. Ses pièces de théâtre qui parlent au cœur. Ses moments radiophoniques où sa voix unique résonnait dans toute la France. Mais c'est surtout cette leçon d'authenticité qu'elle nous laisse. Isabelle Mergo nous a quittés, mais son rire continue de résonner. Sa voix si particulière résonne encore sur les ondes, dans nos mémoires, dans ses œuvres. Elle nous a appris qu'on peut réussir en restant soi-même, que l'humour est souvent la meilleure arme contre l'adversité, que la générosité et l'authenticité valent tous les succès.
Au revoir, Isabelle. Et merci pour tout.